Nikigambwa ngu bwanyima ya gavumenti kureeba amaizi g'omugyera gwa Rwizi gaatandika kukyendeera nikwo kuragiira ekitongore kya National Water and Sewage Corporation kukoresa amaizi agarikuruga omu mugyera gwa Kagyera omu disiturikiti ey'Isingiro. Ekitongore kya Sogea ekiri ahansi ya National Water and Sewage Corporation ku kyatandikire kukora emirimo y'okutimba emifuregye y'okurabyamu payipu z'okurabyamu amaizi, bakama b'amaju nikwo kubaremesa ngu batakatimba embuga zaabo. Kanso ya Mbarara nikwo kweta kanso y'aho n'aho eriizooba ahabw'enshonga y'amaizi egi. We need a road but we need water for this city. We need water. Uh-huh. People even shift blames why I'm bringing this and why I insisted we must have council. People normally shift blames. When this one is done, there is nobody who comes out clearly to write it and put it on record. Ngu eki kirere bakyekorera bakyekoresa Kakyebezi. Mbwenu ka nkibareetere mukireebe. Robert Mugabe Kakyebezi, ori Meeya wa Mbarara City naagira ngu puroguraamu erikuba neeyamba abantu ba Mbarara n'ebicweka ebindi ngu tihaine muntu weena n'omwe oine kugiremesa n'obu kiraabe kiri ngu amaju g'omuri Katete tigarayombekirwe aha pulaani. Security muri aha muzeyo mubacondooze mubakwate mubakome. Why are they here crying? Nibenda oruguuto rukorwe, baine esente za compensation nibenda kuzigatira omu bishobo kuza kuzirya. Babate omu bihome babakome. So that is that. Tiky'amagyezi kugira nti tukoze enkiiko itaano na managing director nawe akaruga Kampala akatushoborora nti hariyo obusente bw'okuha abantu pipe zikuza kuraba. Iwe okaiza okenda nti kanso abantu ikumi bazirye ezakubaire niziza omu bataka compensation bagikorere aha abantu nti baraba nanka ahagati y'oruguuto. Tiky'amagyezi. Turabye pipes ezo omu rubaju rw'omuhanda, ahu orubaju rutariho tuzirabye omu muhanda, amaizi tugareete booma. Kwonka oruguuto rwona oru turaateme nituza kurugarura nk'oku rwaba ruri kandi pipe neeza kuba eri ahansi mitazi ibiri, mitazi ibiri ni 6.7 feet. Mbwenu iwe nk'omunyambarara, iwe nk'owabinya wa Katete, wemerera aho okagira ngu poloti yaawe nari shi omu maisho ga omu rubaju rw'enguuto ahu baakurabya ngu batarabyaho, nooba ori omunya-Uganda, nooba ori eforeyina, nooba ori ki? Nikigambwa ngu omurimo ogu nigwija kumara ameezi mukaaga. Ebyanga ebiraganyirwemu omu kutunga amaizi harimu Katamba, Kicwamba, Nyarubanga, Kakoma, Gashakwa, Kiir Ramadhan.